Gengx jienv daaih loh. Gengx jienv daaih. Hlo gau, guqv guqv nyei ndau hlo dingc ga'sie mangc gaax. Gaax huaa huaa nyei daaih loh. Mangc gaax taux ndau loh huaa huaa gaax. Hlo dingc aqv mangc gaax naaiv. Hlo dingc aqv, yie zuqc mingh njapv jienv mangc dangh mangc gaax. Ninh, mangc gaax, qux zuqc hnamv loh ninh. Mv ndo, mv ndo, mv ndo ninh naaiv mangc gaax, duqv dauh daaih ninh. Naaiv maiv haih longc nor maah, ba'laqc hlo cuotv mingh longc. Hei, duqv dauh daaih loh mangc gaax, hengx jienv ba'nditv ba'nditv naaiv. Thank you, laengz zingh mangc. Bungx guangc aqv. Nyei loh.